Уу харах ыларынан түҥ тайҕа быыһыгар лиэнтэ буолан эриллэ субуллар Бүтэй Бүлүү, Сыа Бүлүү өрүс кырылас кумахтаах кытыллара аан дойду ааттаахтарын утуйар ууларын көтүппүт, саамай кэрэ дьахталлар харахтарын уотун умаппыт дьол дуу, сор дуу тааһа аламаас аралайа оонньуур кустугун хас үйэ тухары кистээн, саһыаран сыппытын ким билиэ баарай? Ол эрээри сир баайын чинчийэр, сылыктыыр үөрэхтээхтэр күндү таас бу эргин баар буолуохтааҕар кыратык да саарбахтаабаттара. Оннук даҕаны буолбута. Үтүө күнүнэн күндү саха телевидениетын көрөөччүлэрэ бу күһүҥҥү көмүс күн сатыылаабыт күндү күнүгэр эриэккэс күҥҥэ эһигини Сунтаар улууһунгар эрэ буолбакка бүтүн Сахабыт сирин историятыгар сайдыы саҥа кэрдииһин, саҥа кэмин саҕалаабыт ытык сиргэ кэлэн турабыт. Кириэстээх бөһүөлэгиттэн 5 километр даах Күрдьүгүнүүр Уорана диэн бу сир буолар. Манна 1949 сыллаахха атырдьах ыйын сэттис күнүгэр Саха сиригэр аан бастакы алмаас кыырпаҕа көстүбүтэ. Биһиги сахалар айылҕа оҕолоро буолан сиргэ-дойдуга ытыктабыллаах сыһыаннаахпыт. Ытык сир ыллыктарын тэлэр экспедицияҕа биһигини кытта бу дойду төрүт олохтооҕо, 85 саастаах ытык-мааны кырдьаҕас Михаил Иннокентьевич Куокалов, агротуризм эйгэтигэр саҥа суолу тэлэр Платоновтар дьиэ кэргэннэрэ биһиги устууларбытын мэлдьи тэрийэр Кириэстээхтээҕи продюсербыт кэриэтэ култуура үлэһитэ Августина Платонова кыракый сиэниниин бааллар. Сирбит-дойдубут иччилэрин арыылаах алаадьынан алы гынан, сылгы сиэлинэн сыт-сымар таһааран, сиэр-туом толоруута бэйэтэ туһунан ураты түгэн. Сир-дойду бэйэтэ туһунан устуоруйалаах. Ол эбэни нөрүйэн турар хайаны былыргыттан Үрүҥ Хайа, Кыс Хайа диэн ааттыыллара. Дьиктитэ диэн, кытыл хайата буор буолуохтааҕа эбитэ буолуо эрээри, көрөргүт курдук, кытаанахтан кытаанах таас. Кэтээн көрөөччүлэр аны туран сыллата тааһа тахсан иһэр дииллэр. Дьыл ханнык да кэмигэр сылааһынан илгийэрэ эмиэ дьикти. Өрдөөҕүтэ 1948 сыллаахха Бүлүүнү чинчийэр Тунгускатааҕы экспедиция алмааһы көрдөөччүлэрэ бу кытылга үктэнэллэригэр кинилэри хайаҕа уйаламмыт айылҕа дэҥҥэ көстөр маанылаах көтөрө кырбый көрсүбүт. Күүстээх санаалаах, сындылҕаннаах сырыылаах дьону бэйэтигэр ханыылыы көрөн табыллыыга, үтүөҕэ көһүннэҕэ диэн сабаҕалыахха сөп. Соколинай хайата буоллун диэн сүрэхтээбиттэр алмааһы көрдөөччүлэр. Билигин бу хайаны итинтэн атыннык ааттаабаттар. Айылҕаттан айдарыылаах аргыспыт Изабелла Платонова дьаһалыгар киирэн ытык хайаны сэргэҕэлии көрөбүт. Бу ытык сиргэ араас улуустартан кэлэннэр сүгүрүйүү сирэ диэн буолла. Бу буолла урут мана буор хайа дэнэр эбит, билигин буоллана таас хайа тааһа тахсан эрэр. Оны айылҕа бэйэтитэринэн дьон төһөннөн кэлэр даҕаны бу арыллыыга баран эрэр диэн. Тимир уруудата үксүн манна баар холобур. Ордук кэлин өттүгэр бу хахалыы куттаах дьоннор кэлэн барар буолулар. Наһаа күүстээх эрдиэн туохтууллар. Энергетикалаах ир. Ол энергияла хынньана диэн кэлэллэр. Бу дойду иччитэ диэн манна төһө чаастатык көстөрүй, уопсайынан ким манна баарый? Манна иччитэ буоллаҕынан тоҥустары көрөллөр холобур. Билигин буоллаҕына бэйэтэ үһүөн ыал курдук көстөллөр. Бу эргин төһө маннык дьикти таастаар эҥин төһө элбэх бааллар бу кытылга? Манна кэлэн буолана дьон ата бэйэлэрин туохтарын булбут киһи элбэх таастарын диэн холору хахалыы куттаахтар. Бу Ньурбаттан кэлэн баҕайах хонуктааҕыта биир кыс кэлэн бэйэтэ көрөр тааһын булан барбыта. Онтон биир киһи буоллана күн тааһа диэн баарта манна сырдык баҕайы. Ону эмиэ ылан барбыттара бу айылҕа итититинэн. Онтон биир кыс буоллаҕына бэйэтэ хүрэх тааһа булан барбыта. Бу биһиттэн онтон билиэн постоянно илдьэ сылдьаллар онно онон алгыстаналлар. Алгыстаах сир холобур бу. Бүгүрү тааһан Григорий Николаев аспыта кини чэчир бу буоланан 2013 сыллааҕыта кэлэн манна хабалаҕан аһыллыбыта онно кэлэн бу Бүгүрү тааһа диэн аспыта дьон бэйэтэ кэлэн манна бүгүрүйэн махтанан ааһыра буолбута Таас уруккаттан манна ыппыт дуо эбэтэр таһаарбыттар? Бу таас бэйэтэ манна айылҕа айбытынан ыппыт Ону ол кини хахалыы куттаах дьоннор кэлэннэр баспыттар. Формата холо туох Бу Дьөһөгөй төбөтүгэр хааска төдө чуолкайдык көстөр, ровно Дьөһөгөй бэйэт. Бу кытыл устун километр кэриҥэ тайаан сытар күрбэ таастар хас үйэ анараа өттүгэр үөскээбиттэрин ким билиэ баарай? Билбэт дьон алмааһы көрдөөччүлэр суоллара-иистэрэ дииллэрин истэрим. Чахчыта букатын былыргы дьыала эбит. Эбэ түһэн турар кэмэ буолан таастар бүтүннүү кэриэтэ тахсан кэлбиттэр, оттон толору кэмигэр бу таастар ытылҕаннарын быыһынан өрүс сүнньүн эрэ билэр дьон мотордаах оҥочоннон көтүтэн тахсаллара. Маннык дьэрэлиэр уулаах сирдэр мантан үөһэ икки сиргэ бааллара биллэр. Улахан уонна кыра хааналары саамай хорсун уонна этитиилээх эрэ дьон этэҥҥэ туорууллар. Күрбэ таас быыһыгар айылҕа анаан чочуйбут олбоҕор олорон бүгүҥҥү сырыыбыт сүрүн дьоруойа, сирдьиппит Михаил Иннокентьевиһы кытта аан аһар кэриэтэ кэпсэтэ түһүөҕүҥ. Кини боростуой сирдьит буолбатах, бастакы саха алмааһын арыйыы кыттыылааҕа, алмаас бэтэрээнэ. Дьэ манна олорон сэһэргэһэ түһүөххэ, дьэ хайдах алмаасчыттар манна аан бастаан тиксэн, тиийэн тиксэн, хантан булбуттарай, оччотооҕу кэмнэри саныы түһүөххэ. Сеттонча сыл буолбут эбит. Анна 1994 сыллаахха Той Хайаттан Ойунустайын Георгий Хаимович халайааччылаах алта иһиттээх киһи геологтар кэлэн болуотунан айаннаан манна кэлэн тохтообуттара. Кириэстээххэ, Кириэстээх мантан 5 километр. Онтон олохсуйаннар дьэ бу Алмаас көрдүүбүт диэбэтэхтэрэ, экспедиция бэйэтин бу таас көрдүүр, чинчийэр үлэлэригэр оройуоҥҥа киирэн элбэх үлэһиттэри ылан, онон көрдүүн, алмаас көрдүүллэрин хаҥалаабыттара. Бу тохтообут сирдэри Сахалиннай күрдьүгүнүүр уорана, онтон ити Арыы чай диэн баар. Ити Арыы чайга сүрүннээннэр алмааһы онно көрдөөбүттэрэ. Ол көрдөөн бараннар бу Тааһы онтон ыланнар уонна туора суурпа хасталаан бараннар алмааһы ити көстөр кыра таастаах ыыр курдук уже буолбут ити фабрика итиннэ маһынан фабрика тутан баранна итиннэ хууйбуттара хаста сыл үс түөрт сыл хууйдулар онуоха холкуостаахтар оруйуон халамтатаары хэбиэ дьаһайан бары кэлэннэр атынан маннык сыарҕаҕа гравий тиэйэллэр бары Элбэх. Аха. Ол тиэйэннэр дьэ ону уһуйтардылар. Ону кыра ханнык эрэ кыыппах таастары булан, алмаас диэннэр булан тураллар. Ону биһиги буоллаҕына холкуос хадаанньатынан геологтары батыһан ыраа үрэхтэргэ табаннан эмэ бардахпыт дии. Ноччуларга хас Мин онно каюр быһыытынан сылдьыбытым мин биир сайын. Сүүрбэччэлээх уол буолуоҥ. Аа, сүүрбэччэлээх этим, аны сүүрбэ саастаахпын. Онтон биэһэн икки сыллаахха Аны партия тэрийбиттэрэ угуһукка 146 партия диэн Мэйиктэн түөрт көһөрө эбэтэр манта 160 километр онно кыһыны уһупту аҕыстыы ыһыарга табаннан икки буолан бэдэрээ котохпут мантан кыһыны быһа балааканна сылдьабыт тэһиирбэччэ саастаах табаҕа үөрүйэх буолан ону сылдьыспытым олус тымныы кытаанах дьыллар этилэр Вот. Манна олороннор дьэ ол аҥаардас военистайын эрэ буолбакка элбэх партия, элбэх киһитэ кэлэн хас да партиялары тэрийбиттэрэ. Вот Тэҥкэҕэ Ырбаасай диэн, Куокуну бэтэрээтигэр Элгээҥҥэ Счастливай диэн, онтон ол үөһэ өттүгэр Ырбаат Эрэлиинэй диэн түбэҕэ мантан балтараа көстөөх сиргэ оҥорбуттара эмиэ партия. Хир-хир аайы хаһан онно һууйа сылдьаллар. Примитивнэй да хараахтарынан фабрика тута түһэн даҕаны һууйаннар. Биэс сыл устатыгар үлэлээбиттэригэр олус Кириэстээххэ элбэх киһи үлэлэһэн, олохсуйан, нэһилиэнньэ улаатан олорбута. Онон кини историческай суолтата аан бастаан ити кэлим өлбүт алмаас көстүбүт төрүт сирэ бу Сахалина ити арыы чайа буолар. Итинтэн булан тураллар. Аха. Оттон билигин миэстэтигэр ол арыы чай диэки бараммыт өссө сэһэргэһиэхпит, онно землянкалара, олорбут олобурдара барыта бааллар дииллэр. Маҥнайгы алмааһы көрдөөччүлэр олорбут, үлэлээбит сирдэрин көрүөхпүт иннигэр оччотооҕу кэми-кэрдиини, быһыыны-майгыны билсэр санаанан историческай экскурсы, төннүүнү оҥоруохпут. Россиятааҕы Госкинохранилище пуондатыгар 1958 сыллаахха киин телевидение устубут «Якутские алмазы» диэн 20 мүнүүтэлээх документальнай киинэ хараллан сытар. Кириэстээх Сахалинайыгар дойду алмааһын кыладабыайын бастакы нүөмэрдээх 5 миллиграмм ыйааһыннаах күндү тааһы булбут Бүлүүтээҕи экспедиция начальнига Григорий Фанштейн уонна кини үөлээннээхтэрин уустук, түбүктээх уонна үгүс түмүктээх үлэлэрин сэгэтэн көрүөҕүҥ эрэ. Фабрика үлэлээччилэр барыта анал дьиэҕэ олорботохторо бэйэлэрэ землянка оҥостон олороллоро төрүскэ тыытыгар дьол бу бу баар. Бу мантан хаҕалаан бу ордук киирэн таҥнары өттүгэр өрүс кытыытыгар ыалай биир километр устатыгар землянка хаһан бара турбуттар уонна онно бириэмэннэ туттан олорбуттар. Ону бу олорбут туохтар ити фабрика да туох да буолбатах дьиэлэрэ. Бу ойуурдарынан, бу суолларынан сеттон чаһыллааҕыта элбэх да киһи хаампыта буолуо. Бу мастар оччолорго кыра титирик бэстэр оччотооҕу быһыыны-майгыны барытын көрдөхтөрө, киһи бөҕөнү көрдөхтө. Бу ойуур иһэ уопсайынан барыта история кини хас биирдиитэ. Холобура, ити мантан чугас алмаасчыттар гаражтара баар диэн этэллэр. Ой, бу буоллаҕына рельсэ сытар. Бэйэтэ музей курдук. Туох рельсэтэ эбитэ буоллар диэбит курдук. Бу ойуур хубуннук барыта музей бэйэтэ. Öyle bu garajlara di. Bu баччааҕаллы исхиэмэтэ турара да бэтэ даар бу. Энньэһэт туоһылымадьы. Ону быһыт территорияны барыланнар наадалаах ирдэригэр дьэ хатыылларынан туттубуттара. Омуктарын. Оччоҕо элбэх тиэхиньикэ суох. Аҕыйах массыына, биир эмэ бульдозер баар буолуо, онтуларын кыстатан туруорбуттар ба. Манна суурпа хаспыттар, алмаас эрдээннэр бу бэскэ эмиэ көрдөөбүттэр. Ону уордак өрүһү туора хаһаллар эбит, онтон бу икки суурпаны хаспыттара бу манна сытар. Бу хаспыттар. Бу, бу хаһан тураллар. Бу мантан дириҥ буолар, кэлэ уулбут. 15 миэтэрэ дириҥ буолар. Бу 17, 15 миэтэрэ дириҥ буолар. Ити. Бу хубуннук үүттээтэхтэринэ ол боруода көстөр. Ото онтон дьабылыылалар таһаннар фабрикаҕа фабрикаҕа дьэллэр. Аха. Тиэйэллэр мантан бары тиэхиньик атынан тиэйэллэр. Ат. Хастыы метрин буола-буола хаһыллар маны Ото ити эмиэ баар. Итинник бара тураллар үөһээҥэллэр. Уончалыы дур? Ото арааһына ириттэн көрөн. Кини били боруодата хастахтарына пойма ханнык боруода туох таххарыттан көрөн хааллар быһыылаах. Дьэ бу хытар биир суурпа. Олох хибиэһэй курдук ытыстаабыттар эҥин. Үөһэ диэн бу дириҥ, манныгы дириҥ гыннах ытыстыыллар. 15-6 миэтэрэ буоллаҕына, онтон ити бөҕө-таҕа. Тыыстар, баастар ыһытар эбит. Тыыстар ити ыһытар. көрүҥнээх буолар. Бу көрүҥнээх буолар. Оны били тыыстаабатахтарын иһиннэн түһэн хаалла Ити. Ойуур иһигэр төһө баара буолуой? Элбэх бобуордук бара турар. Хас да иһинэн барар. Ол диэккиннэн эмэ барар. Дьонну тыыстаахтар бааллар. Үлэ бөҕө эбит дьэ. Үлэ бөҕө. Кыһыны быһа маны хаһаллар. Үс-түөрт сыл тугуннулар гына букатын киһи бары маны көрдөөн. Туох да иэдээн. Уонна хаһа хаһалар, өрүскэ таһаллар. Атынан таһаллар. Сунтаар сиригэр бу Сакалинайга көстүбүт бастакы алмаас хубу Сакалинай кумах чэйигэр диэн ааттанар манна көстүбүтэ. Ол бастакы алмаас кыырпаҕа хайдах көстүбүтүн туһунан маннык кэпсээн баар. Бүлүүтээҕи экспедиция начальнига, кэлин Ленинскэй бириэмийэ лауреата буолбут Григорий Хаимович Файнштейн алмаас уу сүүрүгүн кытта үөһэттэн кэлэн сөҥөр буоллаҕына курдьугунуур уорааныгар сөҥөн хаалбыт буолуон сөп диэн версиялаах эбит. Инньэ гынан кини үлэһиттэригэр манна олобурданан олорор үлэһиттэргэ кэмнээн биэрбит. Мантан маныаха дылы шурфалары хаһыҥ уонна буорун таһыҥ хайаан да алмаас баар буолуохтаах диэн баран бэйэтэ Сунтаарынан Хаданынан үлэлии барбыт. Сунтаарга киирэн кини почтаҕа бу балаһыанньа хайдаҕын билсээри Киристээххэ телефоннуу киирбит. Онуоха киниэхэ телеграмма туттараллар. Телеграмма ис хоһооно маннык эбит. Кириэстээххэ Соколинай кумаҕар биир таба өллө. Чахчы өлбүтүн Кадникова бигэргэттэ, түргэнник кэлэ оҕус диэн. Онуоха отон тастан көрдөххө Файнштейни сүрдээх тыйыс, хайда эрэ хоччо кэпсэтинньэҥэ суох киһи диэн ааҕаллар. Бу киһибит алаарыччы үөрэн хаалар уонна түүннэри атыгар олороот киристээх диэки тэптэрэн бу дойдуга тиийэн кэлэр. Кэлэн көрбүттэрэ баара-суоҕа нэчимиэн туорааҕын саҕа кып-кыра алмаас кыырпаҕын дьонноро остуолга кумааҕыга ууран тэлгэтэн көрдөрбүттэр. Ол кэнниттэн нэдиэлэ устата сүрдээх күүскэ үлэлээннэр өссө 22 кыырпаҕы булаллар уонна дьэ атырдьах ыйын ортотугар Файнштейн обкомҥа отчуоттуу Дьокуускайга айанныыр. Онно кини боростуой папка суумкаҕа 22 алмаас кыырпаҕын илдьэ баран боростой баайтык остуолга тэнитэн обком үлэһиттэрэ көрдөрөр. Обком секретара кабинекка улахан баҕайы карта ыйанан турарыгар Кириэстээҕи. кыһыл харандааһынан аннан тардар уонна манна Саха сиригэр бастакы алмаас көһүннэ диэн биллэрэр. Сэттиэнчэ сыллааҕыта Кириэстээх аттыгар күлүмүрдүү оонньообут күндү таас табыллыы ситиһии төрдө, улахан промышленноска сирдээбит суураллыбат суолталаах түгэн, оттон Соколинай, Курдьугунуур уорана ытык сир быһыытынан устуоруйаҕа киирэллэр. Сунтаар Саха сирин аныгы устуоруйатыгар өссө биир маҥнайгы диэн дьаралыгынан киирэр кэмэ кэрдиитэ ити кэнниттэн 43 сыл буолан баран тосхойбута. 1992 сыллаахха Сунтаардааҕы кырыылыыр собуокка Саха сиригэр маҥнайгы бриллиант кырыыламмыта. Ол Сунтаар сулуһа диэн ааттаммыт маҥнайгы бриллиант күлүмүрдүү оонньообута сэтинньи ыйга үйэ чиэппэрэ буолар. Алмаас таас дьиҥнээхтик олохсуйан үөскээбит баай Кимберлит трубкалаах сирдэрэ Сахалинайтан дьалты, билиҥҥи Мирнэй территориятыгар уонна хоту эргин Удачнайга, Айхалга, Накыыҥҥа көстөн, күн бүгүҥҥэ диэри хостоно, байытылла тураллар, республика, Россия экономическай кыаҕын-күүһүн барҕардаллар, суон сураҕырдаллар. Күндү таас хаһан баҕарар сиэртибэлээх буолар. Бу бастакы алмаас көстөрүгэр үлэлээбит, үлэлэспит, сыдьыспыт саха каюрдарыгар, сирдьиттэригэр, алмааһы көрдөөччүлэргэ, итин тэҥэ бу соторутааҕыта суорума суолламмыт Ньургун уолаттарбытын өйдөбүлүгэр веноктары Бүлүү өрүскэ ыытабыт.